course. À chaque fois qu'un taxi s'arrête, à la maison tous les yeux se regardent et tous les cœurs écoutent la route. Parfois un courageux sort faire le radar pour savoir qui est là, en se disant que peut-être finalement la vie n'est pas si cruelle. Amou biabo kifoyenga, car depuis que tu es parti petit gars, je t'assure qu'ici on manque d'air. Ici ton manque d'or dans nos cœurs et ça nous tue à petit feu. Et quand je m'arrête un petit peu, j'observe que depuis que tu as mis ton sac sur l'épaule, ici aucun rayon de soleil n'arrive plus dans la piole. Les paroles freinent quand les regards se frôlent. Et tous les jours ici on regarde la route à chaque fois qu'un taxi s'arrête. Ici je te jure plus rien ne fonctionne. Déjà 7 ans que ton absence tonne et que nos jambes se tiennent debout à peine. Chacun gère sa panne de cœur dans son coin et... Zakanidam. Voilà, une fois de plus, une fois de trop, tu as agi comme ça sur un coup de stress. Tu as bradé tes petites affaires et tu nous laisses là sans même un au revoir et sans aucune trace. Mais n'as-tu pas pitié? Toi aussi si petit mais si têtu, ne t'es-tu pas demandé dans ta petite tête comment tu assumerais tout seul cette quête? Ah, génération si pressée. Génération sans idéal ni autre but précis que l'argent. Génération qui te presse, qui n'écoute plus, qui te stresse. Génération qui a perdu pied sur nos valeurs. Si seulement tu pouvais oublier de froncer les sourcils dès lors que le conseil d'un aîné vise ton destin. Risquer ainsi une vie chère à toute une famille pour le rêve désespéré des expatriés clandestins. Certains jours je voudrais recréer des croyances de fierté et crier du Marcus Garvey dans nos mentalités d'Africains. Les prier de croire en l'unité et à l'autonomie pour garder ici nos enfants près de notre sein. Amou biabo kifoyenga. Dur de savoir notre petit dernier seul là-bas. À la merci de tout dans leur monde où les maisons n'ont pas de chambre pour l'étranger. Alors qu'ici tu auras toujours un frère, un oncle ou même un bic pour empêcher la vie de t'étrangler. Mais que deviens-tu seul là-bas, sans sou ni soutien des gens de même sang que toi? Personne ici ne sait la réponse. Et tous les jours on regarde la route à chaque fois qu'un taxi s'arrête. Il est temps de construire pour nos enfants en Afrique un avenir plutôt que dans l'océan des tombes. Désormais, on se passe de ces politiques sans vision, meurtrières d'enfants et tueuses d'avenir sur lesquelles personne ne compte. Celles qui sont responsables de toutes ces familles qui chaque jour regardent la route à chaque fois qu'un taxi s'arrête. Petit frère, si tu savais le nombre de fois où je t'ai imaginé seul avec tes espoirs et ton petit sac. Seul et si courageux dans le fond de ce bateau, bien qu'à la merci de ce monde si sec. La rumeur d'enfants de famille comme la nôtre qu'ils balancent à la mer en cas de doute. Ou ceux qui arrivent à destination sur le dos. Ceux qui ne digèrent pas l'enfer de la soute. Toutes ces pensées rendent chacune de nos respirations si amères et nous glacent la bouche. Exprimer son amour à une personne chère par des reproches, c'est sûr que ce n'est pas ce qui rapproche. Mais tu sais bien que chez nous ici, plus on tient un enfant et moins on modère. Parfois la colère ici, ça trompe, tu sais. Dans les bouches des parents ici, souvent le mot d'amour dort. Jamais tu sais, je n'admettrai l'idée de t'avoir perdu sans en avoir eu la preuve par deux. Petit frère alors, où que tu sois petit gars, sur le sol ou dans le ciel, aussi longtemps que je vivrai, je continuerai de regarder la route et de garder l'espoir qui veille jusqu'à ce qu'un jour peut-être le téléphone s'éveille sur une agréable nouvelle ou qui sait, peut-être devant la maison par miracle, un taxi s'arrête, un taxi s'arrête. Amou biabo kifoyenga. Rodrigue Njana Akiba Boko. Uso.